Bisa didapat kecuali memakai jukung menyelam ke dalam. Artinya mesti dikaji syariatnya, kemudian dipakai. Memakai syariat iya ngaran tarekat. Lamunnya syariat kada dipakai ngarannya terikat, bukan tarekat. Misalnya kita mengaji rukun wudu, tahu sudah, itu ngarannya syariat. Mbahnya kita melaksanakan baudu, melaksanakan wudu tu ngarannya tarekat. Apabila tarekat sudah dilaksanakan, tentu syariat jalan, Tuhan membalas dengan hakikat. Fasyari'atun kasafinatin wa tariqatu, ya kah? Fasyari'atun anu katariqa apa, kasafinatin, ya kah? Wa tariqatu apa itu? Apa? Anda ada wa tariqatu bahrun, ya kah? Tsumma haqiqatun durrun, durrun ghala, ya kah? Nah, artinya itu urang handak dapat hakikat musti dulu bisi jukung. Jukung itu syariat, tapi jukung itu dijalanakan di laut, artinya dipakai, lalu dapat apanya, mutiaranya. Lamun ikam membaca kitab tasawuf, misalnya Amal Makrifat, Amal Makrifat ikam baca, baca tuntung berapa kali? 1000 kali. Limbahnya membaca tuntung itu, iyalah dapat sudah ikam. Dapatlah makrifat? Balum. Itu hanya ilmunya aja hanyar. Nah, itu mahajatakan waktu khalwat. Di dalam khalwat itu muraqabah. Nah, jadi khalwat itu maksudnya kita itu menurut Nabi masuk ke Gua Hira, bini jangan umpat, anak cucu jangan umpat, ya kah? Sakadar sejam misalnya atau 2 jam siang atau malam. Nang sarungunan dalam kamar atau di dalam anu lampau atau di hutan misalnya, ya kah? Barang sajam nang kadada urang masali sandirian aja. Nah, itu. Nang diamalakan, nang dimuraqabahkan, iya nang dikaji tadi, si tasawuf nitu tadi nang dimuraqabahakan. Hanyar kena jadi mamuraqabahakan tu ngarannya tarekat. Kan amalnya amal batin, ilmunya ilmu batin. Jadi ilmu batin diamalakan oleh batin jua. Maamalakan batin ngarannya tarekat jua. Hanyar dapat zauknya itu tadi, ngarannya musyahadah. Nah, jadi musyahadah itu hasil daripada Allah Ta'ala bakas mangawinakan antara syariat nang jadi bini, hakikat, apa asa anu tarekat nang jadi lakinya. Kawin dua antara syariat lawan apa tarekat, baranak hakikat. Ni kabanyakan urang-urang bah mangaji tu rasa dapat sudah. Nah, iya nang ngaran-ngarannya kada mangaji lawan nang ahlinya. Apalagi mbahnya nukar di pasar Durun Nafis dibaca sarungunan rasa sampai sudah. Sama lawan urang mangaji rukun wudu, mulai napa? Basuh muha lawan niat nang dibacanya di kitab nih. Limbah itu lalu basuh tangan sampai siku. Ya kalo, imbah itu lalu separuh kepala atau sebahagian kepala, lalu batis, ya kalo lah, telinga sunat. Tuntung membaca kitab nitu, baudu lah inya. Nah, itu ngarannya hanyar ilmunya aja, balum baudu lagi urang. Baudu jua tuntung lah sudah. Balum jua, tuntung jua, pas kah sudah. Amunnya tuntung pas hanyar baudu, karasaan kada dinginnya. Bulih kada kita mahadap Tuhan sumbahyang? Bulih kada manjapai Quran? Nah, itu artinya masuk kaya nang suci. Ya tuh, kawa bahubung lawan nang suci. Nah, ya nang kawa lalu. Kawa, pada lawan kawa, pada lawan jin, kan urang halus tuh. Lepasan dulu, dulu, dulu. Penjelasan itu tadi, amunnya handak, tapi urangnya kada bisa handak memakai itu. Sebab la maqsudi illallah. Sebenarnya itu adalah halangan tangan itu ya. Bagaimana Rasulullah Isra Mi'raj, macam-macam itu kita dapati. Wa anna rabbaka. Wallahu khairun, khairun, Allahu khairun, khairun minal itu, minal ini, minal itu. Kadang gaduhnya aja, ada nang di talinga ini, ada nang di mana. Kadang gaduh, sebab itu semuanya hijab. Itu mawarisi kita itu masih maujud. Apabila kita masih maujud, timbul riya, ujub, takabur. Takabur itu seujung zarrah aja sudah kada bakal masuk surga, naraka balaluan dan balawasan. Akibat kita itu masih memandang diri sorong tadi. Apabila ada diri kita, lo timbulnya makom, timbul. Makom tu kadiri, martabat kadiri jua, inya masih dirinya, masih lagi ada. Nah, bamimpi aja kita sudah rasa ganal hidung, mimpi. Mbahnya timbul, mbahnya bangun adalah ya terasa hebat sudah. Nah, itu ujub kada timbul. Han? Ya kan? Iya. Handak makan kurma misalnya, menjapai di kantong ada kurma, hebat sudah, padahal bini mandaki. Waktu sorong guring diandakinya. Ha, jar nang bini. Ha, iya. Iya. Jakanya batakun dulu siapa mandaki ni. Nah, munnya mandaki kita. Munnya mandaki. Sanyaan perasaan itu, perasaan ini, hatta maqam qutbiyah, maqam gaus. Wa kullu maqamin la taqum fihi fa innahu hijabun wa jiddas sirra wastanjidil auna. Jangan terpengaruh dengan aghyar. Ujar Said Amin Qutbi, umhu nuqtatal ghain saral ain. Ghain itu apabila kita buang titiknya menjadi ain. Arti ghain itu ghairuhu. Apabila nang aghyar tu dibuang, napa lagi? Habis ya tuntung lagi. Habis perjalanan tu satumat saja, cuma titik ghain dibuangi, tuntung am. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يعطف بها قلبه قلبي ويموت ما أشد نورك يا حبيبي. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يعطف بها قلبه قلبي، يعطف بها قلبه قلبي، ويمض بها سره سري حتى يزول غيبي، يعني حتى يزول ستري وحجابي، لأني adalah نقطة الغين. حتى يزول غيبي، يعني يزول ستري وحجابي. حتى يزول غيبي وينظر بها روحه روحي حتى أشاهده بجميع ذاتي. اللهم حببه لي وحببني له وارفع الحجاب بيني وبينه حتى أراه كيف شاء الله إن شاء الله. كيف شاء الله إن شاء الله. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا. Hah? Jakanya kada bainsya Allah Bani Israel kada tadapat lawan sapi nang dicarinya safra faki'ul launiha. Cuma lantaran insya Allah wa in apa? Wa in apa? Inna insya Allah, wa inna insya Allah lamuhtadun. Jaka kada bainsya Allah kada dapat. Itu salawat mujarrab sahih. Kada gampang itu. Cuma ujar Guru Mangil, salawat itu kada bulih maijazahkan kacuali sudah dapat, sudah liqa yaqazatan, baru kita maunjuk ka lain. Nah, bujur jua lah, mun nang babinian tah handak nyurung makanan lawan urang lain, musti inya labih dulu marasai. Dirasainya dulu hanyar ka urang, jadi kita makan bakas saja. Artinya sudah diamalakan, marasa hanyar dilajarakan. Ma asyadda nuraka ya habibi. Nah, Rasulullahnya nini tadi, ya tatakutan jua kalau pina mati kada baiman. Sahingga datang dari Allah Ta'ala melewat malaikatnya tadi, amalan-amalan nang Tuhan bajanji siapa membacanya unda kada mencabut imannya. Nang kada mencabut Tuhan kalau bukan amalan ini sudah tahu aja, jangan batawakal lawan amalan. Batawakal kepada janji Tuhan. Janji Tuhan, wa'adnya itu nang dipegang. Jangan amalnya itu. Apabila urang baca idza waqa'atil, Tuhan bajanji menyugihakan. Janjinya nitu nang dipegang, jangan idza waqa'atilnya. Kalau urang baamal ni diuji dengan amalnya, mbahnya membaca amalan, rasa salamat sudah, asa sugih sudah. Itu bapegang lawan apa tah? Mbahnya kada tabaca idza waqa'atil kena, nah, sakit munda ja. Berarti bapegang lawan idza waqa'atil. Kan amalan itu makhluk kalo. Makhluk nitu asalnya napa? Kada buliknya pang. Baapa tapingkuti nang kadada? Ni nah kadada, lalu kadada pulang, ada di tangah, kadada, ada, kadada. Jadi nang ada ni kan di tangah, digapit oleh dua, nang dua ni kadada, kadada, kalah kada nang sikung. Nah. Kanapa jadi ka situ bukahnya, jar? Kalu pabila ada aghyar di dalam hati kita waktu handak mati, itulah su'ul khotimah. Apabila ghalib di hati kita aghyar, itu jua nang datang waktu akhir umur. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Pabilanya ghalib ainuhu, nang itu jua nang datang. Terserah haja ya. Di akhirat pang kemapa? Man kana al-yauma masyghulan bi nafsih, fahuwa ghadan masygulun bi nafsih. Wa man kana al-yauma masygulun bi rabbih, kana ghadan masygulun bi rabbih. Wad dalil, wad dalil, jazaa'an bima kanu ya'malun. Apa amalnya di sini, balasannya kaya itu jua. Dah, pabilanya syugul dengan nafsihi di sini, di sana kena balasannya syugul lawan nafsihi jua. Jazaa'an bima kanu ya'malun, jazaa'an bima kuntum, hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kamu akan. Nah, ini nang kita minta kepada Allah. Kadada lurungnya kecuali doa. Li'anna du'a yaruddul qada. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, wahyu dari Allah, la yaruddul qada'a illa du'a'u. Bahwa seluruh kitab-kitab yang diturunkan Tuhan itu adalah tujuannya banyak. Tujuannya untuk maslahat. Takumpul dalam Quran. Quran itu takumpul dalam Fatihah. Jadi, nang di dalam Fatihah itu samunyaan takabul, napa aja takabul. Adakah doa di dalam Fatihah selain daripada ihdinas siratal mustaqim? Adakah? Jawabannya tidak ada. Artinya kumpulan seluruh doa yang ada di kitab-kitab manapun, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Kalau itu handaklah kita membaca ihdinas siratal mustaqim itu sakahandak seberapa banyaknya di dalam sujud akhir kah, di waktu limbah tuntung sembahyang kah, atau tengah malam kah, atau berjalan kah, apa. Jangan dilupakan ihdinas siratal mustaqim. Orang mengamalkan ihdinas siratal mustaqim sujud akhir tujuh kali, kada sampai semalam dibari matanya melihat nang jauh-jauh, nang parak sudahnya, talinganya mendengar dengar parak sudahnya. Napa menjapainya? Sebenarnya batu kerikil, batu akik dijapainya. Hanya dijapainya dibari, dibari ulang, dibari ulang, tawar jua. Kurang 10 juta kada memadai. Pokoknya itu pang tadi. Itu paling. Sujud akhir. Sebab aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid. Ud'uni astajib lakum. Nah, itu tadi. Jadi seluruhnya orang-orang soleh, malaikat kah, nabi kah, rasul kah, wali kah, nang ditakuti hati mereka itu berapa buting? Sabuting aja. Kalau ada pertanyaan soal, apakah yang ditakutkan oleh nabi-nabi, rasul, malaikat, dan wali-wali? Jawabnya satu. Apakah itu? Su'ul khotimah. 100 untuk Guru Hudari. Nah, ada gegampangan. Hadiahnya aja dapat lagi kita. Bisa ranjang sakota alga. Apa itu? Apa ini? Kakanakan katuju tadi tu, apa ini, apa itu, nang tuhanya kan katuju jua. Fama makna su'il khatimah, lamun nang kaya itu barataan takutan lawan, nang apa garang arti su'ul khatimah itu? Fa'lam anna su'al khatimah ala rutbataini. Nah, katahuilah bahwasanya nang ngaran jahat pahabisan tu dua martabatnya, tapi kaduanya jahat haja. Ihdahuma, partama, a'dhamu minal akhar. Nang nomor satu gunul daripada nang nomor dua. Fa ammar rutbatul azimatul hailah, nang paling gonol, ya, nang pertama lah, nang sangat maharu-haru, yaitu fa an yaghliba alal qalbi inda sakaratil mauti wa dhuhuri ahwalihi imma syakku, yaitu bahwasanya terbanyak di dalam hati kita, terbanyak di ingatan kita, di ingatan kita nu tabanyak pada kutika sakaratil maut dan pada kutika sudah nampak tanda-tandanya maut. Napa nampak tanda-tandanya maut? Sakit, ya kalo? Ya kah? Sakit, makan kada tapi mau lagi, minum mbah dibuati lilih. Nah, waktu nitu nah, di utak sidin, di ingatan sidin tu nang tabanyak imma syakku, ragu-ragu. Ragu-ragu. Tantu aja ragu-ragu lawan Allah. Minta lawan Tuhan tu ragu-ragu. Macam apa handak yakin lawan Tuhan, lamun Tuhan tu kada diheraninya? Waktu muntung ka Allah, pikirannya ka lain. Artinya kada meherani lawan Tuhan. Umpama disuruh pilih Allah tapi hati ka lain, lawan hati lawan Tuhan, muntung ka lain, mana dua bagus? Yaitu bagus hatinya lawan Tuhan, muntungnya lawan Tuhan jua. Nah, itu nang bagus. Itu nang bagus. Itu nang ngaran Rabbana atina fid dunya hasanah, muntungnya babacaan Allah. Wa fil akhirati, hatinya hasanah. Naraka pang, ujar Tuhan, dus ayyuhal mu'min faqad atfa'a nuruka lahabi. Hai urang nang ada imannya, silahkan batiti di dalam naraka, karena narakanya adalah jadi aspal nang karing. Dus lah jalan. Kada banyala. Mbahnya tuntung inya bajalan, datang nang lain, lalu banyala inya. Nah, jadi wa in minkum illa wariduha, sanyaan bajalan di situ. Cuma waktu urang baiman bajalan, inya pajah, dingin pulang. Banyak urang nang kada baiman matinya, munafik kah, kafir kah, babaya handak bajajak, banyala sudah. Nah, itu. Napa jar? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, jawabannya. Iman kada? Apa? Iman, lain iman sah, tu ngaran urang. Pian buai jar mati kada membawa iman sah jua. Iman sah ngaran. Iman yang soh. Artinya bukan iman nang ragu-ragu, syak. Iya, nang lalu kita disuruh mulai balig, laki-laki bini-bini, mangaji soal sifat Allah. Awaluddin ma'rifatullah bistiqani. Nang wajib dibaca lawan muntung bukan nyanyian, bukan bahitung, tatapi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi. Pabila urang jadi saksi, tapi kada malihat, napa ngarannya? Nah, coba pikirakan. Waninya manyambat asyhadu, kanapa masuk kosong kada malihat? Tentu balajar dulu, asyhadu itu maknanya barapa. Ada nang lawan mata, ada nang lawan hati. Napa garang nyawa bapadah asyhadu, aku menyaksikan Tuhan itu ada. Oh, nyawa menyaksikan malihat kah? Hiih, malihat lawan hati, yaitu yakin. Malihat lawan mata, ulahan sidin mencungkung. Jadi asyhadu lawan mata, malihat ulahannya. Pabila ada ulahannya, musti ada nang maulah. Nah, jadi hati itu syuhudnya dengan iman, mata syuhudnya kapada af'alnya. Jadi asyhadu itu ngarannya bujur, ya iman sah ngarannya. Iman sah. Artinya kada iman nang salah tuh. Soh imannya itu. Kadang-kadang kita ditakuni cucu ta, Kai, urang naik taksi itu mesti melihat kalo, munnya kada melihat pang, oh itu palsu, kada di AC. Mbah macam apa kai ulun anu membaca asyhadu itu? Nah, padahal ulun kada melihat Tuhan. Katinggian nyawa batakun itu jua, balum nang bajanggut ini nyawa. Padahal nah iyanya sidin kada tahu jua. Matinya kadada manusia itu lahir alim. Ya kalo, ujar Nabi kadada manusia lahir alim, innamal ilmu bitta'allum. Rasulullah gin addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Rasulullah gin nabba'aniyal alimul khabir. Rasulullah gin wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Takun fi'il napa? Mudhari lil hal wal, artinya saumuran nyawa la ta'lam, unda nang yu'allim. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullah 'alaika 'aziman. Imma syakku, nah ini kita nang takutannya. Musiah rahatan sakit banar, dada sakit, manyasak, ya kalo lah. Ha? Apalagi utang banyak, urang managih banyak jua, mana sorang sudah nang kaini, ha? Ya kah? Bakiau anak, anaknya jauh-jauh, maka sorang parak mati. Lawan Tuhan kawalah ingat tak? Nang dipikirannya kan, nang dipikirakannya lain banyak. Sakit nang anu padih nitu, padih nitu nang dipikirakan, ya kalo? Ghair kada? Lain pada Tuhan kada? Nah, nang kita khawatirakan nang ini. Maka biasa apabila sakit gigi, si sakit ini anu ingatakan unda jar, ya kalo? Padahal inya tu iya Tuhan lah. Ayo, macam apa lamun kita kada mantap af'al? Lamunnya fana bujur pada af'al, sakit kanapakah? Semuanya itu af'al. Af'al siapa? Putingnya Allah kada. Untung matinya kita disuruh musyahadah af'al. Wahdaniyat artinya ada, artinya asa mustahil berbilang. Wahdaniyat bidzat artinya menafikan dua kam. Mustahil zatnya itu bersuku-suku. Itu ngarannya kam muttasil. Mustahil orang lain menyamai, menyekutui zatnya itu tadi, menyerupai zatnya, itu kam munfasil. Maha suci Tuhan. Nah, itu. Wahdaniyat fi sifat. Sifat Allah itu ya ka kudrat sebuting aja, ilmu sebuting aja, iradat sebuting aja, sabuting-sabuting, kahada dua-dua kada. Dan orang lain kada bisi sifat seperti itu, manafikan dua kam jua. Muttasil fi sifat, munfasil fi sifat. Sama lawan zat tadi. Nah, itu. Nang ketiga wahdaniyat fil af'al. Nang lain beranai barataan. Kada bisi gawian. Napa arti beranai? Nganggur semuanya. Nah, itu. Itu manafiakan kam munfasil. Artinya nang lain kada begawi lalu. Ya kan? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ujar di dalam tafsir Qastallani, Syarah Bukhari, juz ke-10, di dalam mentafsirakan Nabi Muhammad, mentafsirakan ini, wallahu ma ta'malun. Di situ wa ma, ma nafiyatun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ay wa laisa lakum amalun. Ini disebutkan dalam kitab karangan Said Amin Sangkiti, Adwaul Bayan fi Tafsir Quran bil Quran. Ini wallahu ma ta'malun ditafsirkan dengan fa illam taf'alu wa lan taf'alu. Wa lan itu tufidud dawam. Lan taf'alu, saumuran nyawa kada bisa fi'il. Iya kada? Nah, jadi tauhidul af'al inilah awal kita masuk dan akhirnya kita dapat ini jua. Buktinya Rasulullah asal dari bumi, naik ke sana, turun ke mana pulang? Nah, kada nyaman naik batahan pang di sana. Nah, itu. Ya kah? Nah, jadi walaupun kita itu mengaji misalnya sudah tauhidul zat, tauhidul sifat, asma dan af'al, nang digawi itu af'al. Sebab af'al ini sembahyang, af'al puasa, af'al baca Quran, af'al ya kan bersedekah, af'al. Supaya sanyaan ini af'al siapa? Kita kah? Urang kah? Apabila kita sudah, innallah la yaghfiru an yushraka. La yaghfiru an yushraka. Maka napa nawaitul hajja? Nawaitul hajja. Nawaitul hajja itu artinya zahirnya aku. Itulah tafsirnya nang Nabi Muhammad menyambat nawaitul hajja. Lalu dikias kepada nawaitul hajja, usolli. Usolli, aku ni kenyataan. Minta. Munnya kada paham nitu ta, ya nang kada bausolli, pabila kada bausolli, kada sumbahyang ngarannya, tapi makan aja. Nah, itu ta nang ilmu sabuku kah, sapanggal kah, ngarannya benjol kah, tahu? Ya. Nah, ini. Jadi jangan menyekutukan Allah. Ya kalo? Gamis tuan guru. Dibacakan macam-macam sugih jar. Kalu pina basirikan bakapiran, mun handak sugih bacari. Jangan bajual-jual. Ini amalan adalah dapat ijazah daripada Habib Umar Jakarta, Habib Anis, Guru Ijai. Dusta. Biar payu nyawa bajual ngaran urang, tapi Tuhan kada nukari. Baapa bajual-jual ngaran urang, mula fitnah aja. Lamunnya kena pamarintah mandangarakan pender nitu, percaya, lalu Habib Anis, Habib Umar takalahi am lawan pamarintah. Kalu tujuannya itu handak maadu domba, jangan bajual-jual ngaran urang, mun cagar gawian nang manyasatakan hati dan itikat urang macam-macam itu. Sudah kah disampaikan? Hal ballaghtu? Allahumma hal ballaghtu? Allahumma fashhad. Allahumma fashhad. Allahumma fashhad. Ma asyadda nurak ya habibi. Ma asyadda nurak ya habibi. Nah, itu tadi aja sidin nang bahayanya waktu kita tu sakaratul maut, misalnya tabrakan, batabrakan kan, nah, kasakitan ja kelapak-kelapak. Apa nang kita pikirakan waktu itu? Apabila mamikirakan napa kah ta, kebun kah dipikirakan ta, napa kah ta, nah, itu tah nang ngaran su'ul khatimah tah. Maka ini nang banyak, nang banyak banar waktu itu pikiran ka lain, kepada agyar tadi nang lain dari Allah. Apa waktu nang baluman nang kaitu tadi, pikiran banyak ka lain jua. Padahal nang lain-lain ini, agyar ini, napa tadi? Mun kita buat kepada wahdaniyat, af'al kada. Aturannya nang lain itu kada lain lagi. Kenapa? Af'al. Ya ujar urang bahari, bayang-bayang jar, kada lamun Tuhan baambayang. Artinya kan ambayang itu kan kanyataan. Dipadahakan lain, ya ambayangnya, dipadahakan iya, ya ambayang. Artinya kanyataan, bukan Tuhan bisi ambayang. Mun Tuhan baambayang sama lawan kita, hirang lah Tuhan. Baambayang tu hirang. Maha suci, matinya kalu mangaji Amal Makrifat, karangan arwah kai, Haji Abdurrahman Siddiq, sapupu niniku Salbiah, hati-hati jangan mangaji misal. Tuhan itu laisa kamitslihi. Kepada nang ahlinya, barataan urang bahari tu mangarang di bawahnya tuntut kepada nang ahlinya. Karena dikhawatirakan kalu pina tasalah mamahamnya. Baulunnya nang mamaham, nang ulun kawa mamaham jua. Nah, nang dikhawatirakan, nang nyawa kawa mamaham, kan itu nang salah. Mun nyawa kada kawa mamaham, memang salamat sudah. Salagi masih ada nang ahlinya. Ya kalo? Tapi nang ahlinya tu akan habisan mintu kalo jar. Ya kalo? Ha? Innallaha la yantazi'ul ilma intiza'an, walakin yantazi'ul ilma bintiza'il ulama. Lalu kena habis nang alimnya, tatinggal turunan aja. Keturunan ini maambil warisan kitab urang bahari, sorong gin. Kada tapi tahu jua, buka ke mana-mana, ngajar ya lalu. Nah, ini nang lalu daur banar dunia nah. Ad-dunya daurun wa ahluha tumbur wa akhiruha hancur. Habis. Kanapa garang? Jadi waktu ada nang ahlinya, nang ahli ilmu ada, ahli ibadah ada, ahli tahu ada, kanapa kada mangaji? Salah sendiri. Asik kalau gawi sorang jua, marasa gawi sorang iya tu padahal lalu nanti lapas nang ada, tuntut terus nang ada urangnya. Ada salah Tuhan lagi di balik. Umur ada nang 70, 60, 80 nang ahlinya. Ada kesempatan. Kadang anaknya sorang kada sampat mangaji, inya sibuk lawan gawinya jua. Nanti lo kada sampat. Urang maambilnya. Tak maambil anu urang itu suka. Lu lepas ya. Ragu-ragu lawan Allah ini. Coba lamun urang sudah mengaji itu kan, mengaji itu usaha. Nang menyuruh berusaha Tuhan kalo, nang bajanji siapa? Nah, pabila urang tak mangarja suruh Tuhan bausaha di bidang nang ini, Tuhan kalo bajanji, nah membalas ya kalo. Pabila urang katuju lawan Allah Ta'ala, dibalasnya nitu jua kena parak matinya ya kalo. Embah hobinya nitu. Mun itu bapajam aja lah mata, kada, malah disuruh buka mata. Buka mata, lihati isinya. Napa isinya? Af'al Tuhan. Di mana memandang af'al tu? Hati nang memandang. Muntung pang, Tuhan maulah muntung sabuting aja, artinya jangan dipander. Muntung sabuting aja dipasang gigi pulang, jangan dipander. Bah sudah mangaji, ini urusannya kan ucus. Pabila ucus takaluar, napa ngarannya? Sete. Sete ucus nyaman banar. Iya kah, Kai? Nah. Mun ban sapeda ucus takaluar, kada ditinjak lagi sidin nah. Ya kalo, Mang? Nah, ini. Umanya mambuati. Wa immal juhud, juhudu. Nah, ini juhud nang bahasa Arab, mun bahasa kita juhud tu jumput lah. Juhud itu ingkar sama sekali. Ingkar sama sekali lawan Tuhan, ingkar lalu. Nah, iya itu tak. Artinya timbul kena gangguan daripada setan ini. Ujar setan, "Hei, nya menyerupa model guru kita, menyerupa model guru kita bisa. Sab nang kada kawa diserupainya Rasulullah aja. Nabi Sulaiman bisa diserupainya. Iya kalo? Mana sampat jadi kerajaannya? Ya kada? Nang Rasulullah aja nang kada kawa menyerupainya. Bangsa guru kita kawa banar nyerupa." Ini ngalih banar kita nih. Nang bisa nang baalih-alih rupa ni ngalih banar. Kalau pina kada asli. Eh, jar, padahal hantu nih menyerupa model guru kita. Lapas saja Allah Ta'ala. Jakanya Allah Ta'ala itu bujur Tuhan, nyawa rahatan kasakitan, kahausan, kalaparan, sidin bari. Maka bajanji kalu jar Tuhan tu menulungi. Senang nyawa nang kaini nah, urang handak mati tu kan jar jikalau dikinumi banyu nang seluruh anu banyu nang di lautan nih di dunia dikinumakan, habis dikinumnya, ya tabalum habis lagi napanya, hausnya itu balum puas lagi dahaganya. Apalagi kadada sampat takinum sabelek-belek banyu. Datang nang ini hantu mahaur, menyerupa model guru kita, kita biasa lo taat aja ya kalo, padahal ini kada basasungaian di bawah hidung. Urang bahari tu punya basasungaian jar, manusia atau belanja kada, hantu. Hantu jar. Lapas, jakanya bujur Nabi Muhammad kah? Bujur Nabi Muhammad tu bujur. Nyawa ditulungnya lawan syafaatnya waktu nyawa kasusahan ni. Ini napa lapas? Itu bisa menjadikan juhud jadinya kita tu ingkar bisa. Nah, kada gagampangan sidin ai. Maka ini pasti ya ini masa depan kita nih. Arti kita kan ulun termasuk kalau kita tadi pang. Nah, iya nang lalu nang ya Allah tangah malam dini hari nih waktu sujud minta lawan Tuhan. Ya kalo? Ya man azharal jamil wa sataral qabih, usturni wal muslimin bisitrikal jamil. Supaya kita dan seluruh muslimin ini ditutupi Tuhan dengan tutupan nang bagus. Pabila tertutup dengan bagus, nang kita lihat ini adalah jamal, kaelokan Tuhan aja. Kaelokannya aja. Pabila melihat kaelokannya, pasti kita itu jatuh cinta, atau bukan jatuh lagi, tacabur cinta. Nah, itu aja doa sudah habis. Sujud air kah? Berapa kali membaca? Barang aja. Ya kah? Sin duin tukul. Berapa tak? Tiga artinya. Sin duin tukul. Sin duin tukul, kalimang kupang, pipit pergam janggut satul. Sin duin tukul panjang, kalimang kupang, pipit pergam janggut gusang, nah itu 10 tu. Itu bahasa Inggris kah tahu? One, two. Nah, ini nang kita khawatirakan barataan. Nah, rahatan nang handak bulik nitu datang. Nah, ada urang di Jawa, di Jakarta lah. Nah, gawiannya nitu bajualan roti, kacang, permen. Ya, jadi banyak ada motor mandak dulu ya. Kacang, permen, roti. Kanapa takdir Tuhan datang? Tabrakan motor. Bah tabrakan tadi, ya, jatuh, datang polisi. Polisi menanya, "Ada apa?" "Ada roti, ada kacang, ada permen." Azrail datang, mati. Mati napa? Napa nang rajin di muntungnya nitu? Nah, arwah Guru Husain Qadri bakisah. Urang handak mati, datang kawal mantalkinakan, "La ilaha illallah." Bamereng mintu nah sidin waktu itu. Aku ingat banar Guru Husain Qadri bamereng, "La ilaha illallah. Habbatun bifalsin." Ujar jawabannya handak mati nih. Artinya sababat, sajampal, dibuliki pulang oleh nang "La ilaha illallah, habbatun bifalsin." Mati balalu. Gawiannya nitu ja. Ingganya bajual sababat, muntungnya jual sababat, jual sababat. Itu sampai ka mati jual sababat jua. Nah, ini nang kita takutan banar, nah. Amunnya nang urang tu ingat lawan Tuhan banyak, ya kalo, tagawil napa aja Allah inya. Nah, itu. Nya nitu. Amun nang sabutingnya manyapak takajut, ai abahnya. Nauzubillah min dzalik. Ini kita ini kada tahu lagi nang apa. Walhasil napa nang rajin kita gulemeng, nitu jua tah nang kaluar handak mati. Gulemeng bahasa Banjar bahari banar. Gulemeng. Bahasa maskor, nah, yang maskor. Gulemeng. Apa namanya gulemeng? Ya, nang ujar Allah Ta'ala, "Wala takunu kalladzina nasullah fa ansahum anfusahum, ulaika hum." Ulaika mubtada awal, hum mubtada sani, takhsis tuh. Bila mubtada barait dua. Tidak ada nang lain daripada nang fasik kecuali nang urang nang katuju kada ingat di Tuhan. Muntungnya Allah, ya tah hatinya ka lain jua. Imbahnya mancium bau karih, bahimat bazikir. Illallah, tuh, karihnya sudah, artinya mesti karihnya. Ya sudah nih, maka pas ada pulang, artinya macam la ilaha illallah. Kan bahinak kalo cium pulang rasa masam-masam. Nih, iya, mesti acor. Nah, bahimat aja lalu, la illallah. Artinya tetap sudah tak. Muntung la ilallah, hati acar. Lawan misalnya, muntungnya acar, hatinya Allah. Karena inya ingat acar tu parbuatan Allah. Mana dua bagus? Bagus Allah di muntung, Allah jua di hati. Nah, kembali pulang. Dimapa supaya Allah jua di muntung, Allah jua di hati? Itu pang tadi, af'al tadi. Ini mahajatakan gamblengan mulai kita balik balajar sifat 20 sampai ka wahdaniyat, hop, stop, merah, baapa, bahalang, kada boleh lalu lagi motor ta. Lah sampai wahdaniyat, tuntung. Qul huwallahu, tuntung. Qul huwallahu Sabtu lah. Ada. Tuntung kepada ahadiyatullah. Ngaji tu. Pas Tuhan badan membalas. Membalas dengan hakikat. Nang kada kawa dipander, apabila dipander, lain jadinya. Apabila dipander, lain jadinya. Banyu babuku, kada lawan muntung napa ngarannya? Mun dilihat lawan mata aja pang. Nah, jadi mata lawan muntung balain, coba padahakan banyu ini lawan muntung, tawakan urang. Kipas TK, lamunnya di muntung, mun di mata, napa nang dilihat teh? TK. Mata melihat dekatnya lah, di mapa melihat kipas, kipas tungaran, apa melihat kita? Kita lihat TK. Mun dibaca lawan muntung, kipas, coba baca TK, tawakan urang. Jadi lain di luar, lain di dalam. Walhasil nang iyanya pakainya tarima, illal ladzina amanu wa amilu, illa man taba wa amana wa amila. Amunnya kada makai jua apa-apa. Malahan munnya kada makai batilanjang, bagus kada? Bagus kada? Nah. Apalagi ancamannya. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli abidil wasan. Artinya di dunia sudah dapat azab, apalagi di sana. Sebelum masukkan orang ke dalam neraka sudah disiksa. Khizyun fil hayatid dunya. Hawanun. Khizyun wa hawanun. Sami mawon. Jadi masalahnya ini kita tadi syak wal juhud ini bisa. Nah, lalu fatuqbadur ruhu ala hali ghalabatil juhudi awis syakki. Ruhnya itu keluar rahatan halnya itu syak atawa ingkar. Fayakunu ma ghalaba alal qalbi. Nah, ini nang terjadi atawa nang asi, nang asi finalnya ini, yaitu nang tabanyak di ingatan, nang tabanyak persennya di dalam ingatan kita. Tabanyak napa? Nang tabanyak di ingatan kita kan napa? Nang itu tah nang timbul. Min uqdatil juhud, ya kah? Hijaban bainahu wa bainallah. Maka itulah nang mandinding antara inya lawan Allah. Wa dzalika yaqtadi bu'da ad-daimah. Apabila waktu itu tadi terdinding dari Allah, maka kita itu diusir selama-lamanya. Apabila diusir, kada nyaman-nyaman urang diusir, wal adzabal mukhlada. Ya kah, atau mukhallada sama aja. Nah, siksanya itu abadi jua. Habis. Wasaniyah, nang kadua daripada su'ul khotimah. Wahia duna, takurang sadikit, tapi sama aja su'ul jua. Ay yaghliba ala qalbihi indal maut hubbu amrin min umurin, napa itu bacanya? Min umurin apa? Iya kah? Wa syahwatin min syahwatiha. Waktu handak mati itu ada apa? Ada kacang, ada permen, ada roti. Nah, waktu handak mati itu ingat sababat, sarupiah, sajangkang. Hah? Ya kah? Inya nitu nang anu banar, nang bilang kada sing hilangan di hatinya. Rahat sumbahyang sababat jua nang diingatakannya. Nah, itu. Jadi ini masing-masing kita nang tahu, urang kada tahu. Malah urang disuruh husnudzon lawan kita, tapi kita disuruh suudzon lawan diri kita. Mintu kalo. Nah, urang disuruh husnudzon lawan kita. Kita disuruh yakin bahwa kita ini jahat. Ya kalo? Kita disuruh yakin bahwa diri kita ini jahat. Ada urang disuruh lawan kita manyangka, sangka baik. Urang sangka kada? Sangka baik. Kita yakin bahwa diri kita jahat. Dalilnya, innal insana lazalumun. Kita insan kalo? Dalilnya, wa ma innan nafsa la amma, itu dalilnya. Nah, lalu urang manyangka baik lawan kita. Kita yakin diri kita jahat. Al yaqinu la yuzalu bisyak. Kaidah usul fikih, asbah wan nadhair. Bahwasanya yagliba ya katimbangan ta tabarat, yagliba ngarannya. Tabanyak kita, tabanyak di dalam ingatan kita waktu handak mati itu, cinta satu parkara aja, satu aja. Amrin itu kan mufrad, sabuting aja urusan kaduniaan waktu handak mati kita ingatakan, ini sudah su'ul. Macam apa supaya kita jangan sampai terganggu dengan dunia ini? Itu pang tadi belajar wahdaniyah, bahwa seluruhnya ini masiwallah adalah af'alnya. Jadi dunia kanapa kah? Pabila yakin nang ini af'al sidin, putingnya sidin kada. Itu ngarannya kada tahijab. Oleh sebab itu ilmu tauhid itu adalah manapiakan hijab. Jadi pabila dilajarakan tauhid, diamalakan, ngarannya amal makrifat. Sasudah makrifat diamalakan pulang. Kada nang inggan kayakinan aja, kada, diamaliakan pulang. Apa rasanya? Rasa hanyar hidup kita lah. Asa hanyar hidup. Wa syahawatin min syahawatiha. Ya kalo? Ya lo kisahnya ta, handak napa, handak napa, indah, anu kah indah. Pahabisannya. Ima pak. Inya ngitu nang dikatakannya. Itu jua pahabisannya. Nang lain kada nang tahunya, malah nang lain disuruh husnudzan. Nah, si ampun diri nang kasiannya. Ya urang bahari ta maanu banar ya nih, maitung banar muntungku banyak babacaan kah, banyak bapandir kah. Nah, pikiranku jar banyak maingatakan Allah kah, ingatannya banyak maingatakan urusan kah. Diitung banar itu ta buku harian ta. Nya napa nang tabanyak nitu? Man rabbuka, ujarnya. Munkar Nakir ya kalo. Man isim mausul mubtada, rabbuka mudhafun ilaih khabar. Ujar Munkar Nakir, di sini kadada urusan nahu. Nah. Iya ta, munnya pina nahu pina sampai ka mati nahu. Apa kabar? Iya nang tuha-tuhaan ta, babarang aja bacaannya nang ya, nahu sorofnya asal jangan salah aja. Artinya unda kada kawa lagi maurus, maurus nitu. Lain sudah, kada liur urang tuha lagi nitu. Urang tuha liurnya nang kada pina nang kada layat-layat kada. Ya kalo lah. Biar lama tapi layat, ya Allah kada kawa. Lagi sudah. Khudzil lubb wa da'il qishr. Maka penentuan ini finalnya, amunnya ingat lawan Allah, sudah, surga ya sudah. Munnya lupa, neraka ya sudah. Berapa tahun kita hidup di dunia, datang badai nang sabuting sakali ini pahabisan, hancur seumuran. Aduh, ruginya. Sedangkan Indonesia itu kita membangun 30 tahun. Datang badai kursi 10 tahun, hancur semuanya, kaya apa utang? Bakurus apa? Apa yang di bawah? Apalagi nang ini tandingannya ujar arwah bapak bahari, mudahan salamatan aja muratan. Kaya urang tayangnya lah, bawas-was baudu, bawas-was mandi wajib, nang ngaran mandinya itu berapa jam? Bawas-was tadi pang, baudunya bawas-was, maangkat takbirnya bawas-was, Fatihah bawas-was, sampai assalamualaikum, kan uyuh banar ta. Sudah sampai assalam tu mahalangi was-was. Sakali assalamualaikum, assalamualaikum, pot ya. Atawa nang sabutingnya assalamualaikum, bung. Artinya takantut, batal kada barataan? Nah, ya nang kaya ini, uma sudah macam-macam, macam-macam, mbahnya pahabisannya lupa lawan Tuhan. Lalu batal ya semuanya gawian nang berapa tahun itu. Ya kah hajinya, ya kah apanya, semuanya batal. Su'ul khatimah, putingnya luput. Kadada artinya. Lawan misalnya salah haja, putingnya bagus, bagus nang mana? Bagus nang bujur terus-terusan. Ya kah kawa dah. Kawalah, lawan Tuhan kadada nang baratnya. Inna dzalika 'alallahi yasir. Kadada lain, manadah haja, manadah. La yaruddul qada'a illa du'a. Fayatamassala atau fayatamassalu, ujar kita berbayanglah, terbayanglah oleh nang dunia tadi, dzalika dzalikal amrin tadi, dunia tadi, fi qalbihi. Ya kan? Itu. Wal yastaghriqahu, ya kan? Artinya sampai penuh si hati tadi dengan urusan tadi, nang kaya karang tadi. Hatta la yabqa fi tilkal hala, sehingga di waktu sakaratul maut itu kadada lagi sisa muttasa'un, wadah. Muttasa'un tu mahallun li ghairihi, li ghairi amrin min umuri dunya tadi. Hah? Hobinya tadi. Fayattafiqu qabdu ruhihi fi tilkal hal, maka pas ruhnya keluar rahatan nang tadi. Lalu fayakuna istighraqu qalbihi bihi munakkisan ra'sahu ila dunya. Berarti utaknya menghadap ke dunia. Wa sarifan wajhahu ilaiha. Ya kah? Ya kah? Nah, menghadapakan wajahnya kan. Wa mahman sarafal wajhu anillah. Apabila sudah manusia itu berpaling dari Allah, mengebelakangkan Allah Ta'ala, insarafa, hasalal hijabu, ya kada? Pabilanya bapaling melihat lah inya, nah kada melihat lagi. Bila kada melihat lawan Tuhan, wa mahma hasalal hijab, nazalal azab. Pabilanya bapaling, azab nang datang. Jadi baluman masuk neraka sudah, nah, penentuan waktu finalnya hinak nang pahabisan. Idz narullah al-muqadatu la ta'khudhu illal mahjubin. Karena api itu, neraka itu, kada mau inya menyiksa kecuali urang nang didinding daripada Allah. Fa ammal mu'minus salimu qalbuhu. Adapun urang nang baiman sudah, nang sejahtera pikirannya daripada dunia, an hubbid dunya, al-masrufu hammuhu, yang digunaakan, ya kah? Yang digunaakannya, yang diarahkannya, hammuhu, tujuannya, ilallahi ta'ala, diarahkannya ke situ. Seperti pander muntung, wajjahtu wajhiya. Ke mana? Lilladzi. Bakait kah? Kalu pang wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda waqtas shalah faqat. Kan ada salawasan kalu bajanji nitu. Ha? Nah, napa pinanya bujur jua kah kada kah? Macam apa melaksanakan tu lamun kada kita tuntung di af'al ini tadi? Selesai mangajinya, selesai manggawinya, kada kawa. Samunyaan itu ada lurungnya. Lurung itu ada ilmunya. Sudah tahu ilmunya, dijalani pulang di lurung situ. Ini di mapa hanyar tamat sorof nahu, sudah tuntung sakannya iya, surga sudah. Fataqulu lahun naru. Nah, ya kah? Kalu urang nang baiman, nang salamat hatinya sajahtera daripada hubbid dunya ra'si kulli khati'ah ngini, nang salalu inya tu kada tadinding lawan Allah, syuhud batinnya karena sudah mantap banar wahdaniyah fil af'al. Nah, ujarnya si naraka, waktu malewatnya samunyaan malewat, kadada urang nang kada malewat di neraka. Model kaya kita ni lah handak ka Surabaya, musti malewat laut kalo. Lautan mesti ada, cuma ada nang melewat laut tu di atas kapal banyu, ada nang melewat laut di atas pesawat. Ya lah. Nah, ada nang melewat di dalam lautnya, kapal napa ngarannya? Selam. Kapal selam. Ujarnya neraka, "Juz ayyuhal mu'minu, juz ya mu'minu, fa inna nuraka qad atfa'a lahabi." Eh, urang nang ada imannya, silahkan melewat di atas aku, ujarnya neraka. Karena bahwasanya iman engkau yaitu nur. Ya, iman tu ya nur, nur tu ya iman. Lah, nah, nur engkau itu, iman engkau itulah nang mamajahakan nyalakku, ujarnya. Nah, mun bahasa Cina napa tah? Nang mamajahakan nyala uwe. Uwe kalo, uwe kalo, aku tah. Fa inna nuraka qad atfa'a lahabi. Famahma ittafaqa qabdur ruh fi halil. Ini rahatan baca kitab ini, nah, misalnya ke mana pikiran? Mati misalnya, jahirnya bauntung sidin mati baca kitab ja. Bacaan itu kah nang diasi Tuhan. La yanzuru ila a'malikum. Anggota luar ini, amal luar Tuhan kada maasi. Walakin yanzuru ila qulubikum. Ya kalo? Itu kalo? Fa innama likulli imri'in ma nawa, bukan ma amila. Kalau mati rahatan baca kitab Ihya, memang dilihat zahirnya bujur dan bagus. Tapi Tuhan kada mandang itu. Nih hatinya nih di mana duduknya? Amunnya majelisnya hati ini di hadrat Nabi, nah itulah Tuhan tuh melihat hatinya di mana. Rasa di majelis Nabi kah hatinya, rasa di majelis babalikannya. Nang di sini kada kawa ditukar-tukar, kada kawa. Sama nang di luar ini banyak aja orang menjual. Nah, kita itu pang tadi minta ya lawan Tuhan. Apabila jar sidin pas ruhnya keluar, di hati kita rahatan ingat lawan keduniaan ini, fal amru mukhtirun, maka urusannya sangat membahayakan. Nah, li'annal mar'a yamutu ala ma asya alaih. Karena siapapun matinya itu adalah menurut apa hobinya. Itu aja maknanya sudah. Napa nang banyak digawinya, ya hobi lu tah. Jadi ujar urang bahari, dunia itu urus saja, tapi di dalam kontong aja lah ya. Dunia itu dalam kontong aja, jangan sampai ke sebelah kontong. Mun di sebelah kontong itu napa ya? Hati. Ujar urang bahari, dunia itu andaknya pati basi. Kada ada urang membuat anu duit itu di dalam hati, dibungkaslah dadar ini, buat situ kajal, kada ada. Nya pati besi, jadi kada boleh masuk di sini. Nang masuk di hati ini nang berkepentingan. Dilarang masuk kecuali yang berkepentingan. Siapa nang berkepentingan? Ujar Abu Bakar Siddiq, Allah wa Rasul. Ini pandernya nih lah. Tapi pander ini mudah-mudahan jadi doa. Iya, kalau lah jadi doa artinya. Uma ruginya, apalagi umur kita hindep. Hindep, umur hindep. Tahu lah hindep? Handap. Hindep. Umur hindep sudah. Hanya kehabisannya pulang gelap. Aduh, mudahan selamat. Wala yumkinu iktisabu sifatin ukhra lil qalbi ba'da. Lamun sudah mati, handak mencari lalawanannya tadi, artinya handak babagus. Oh. Napa ujar Malaysia? Tak napa? Tak boleh. Tak boleh. Kada kawa lagi. Sudah mati. Tudaddu sifatal ghalibata alaihi. Idz la tasarrufa fil qulubi. Ya kah? Illa bi a'malil jawarih. Karena hati itu kada kawa dirobah kacawali malewat anggota luar. Ya kah? Hah? Ikam misalnya panas banar, rasa humap banar, ya kah? Limbahnya anggota luar ambil kipas tangan, lalu nah, apa habar? Berubah kada? Nang humap tadi kenapanya? Jadi dingin, nyaman kada kita? Nang di higa aja, hati-hati. Ini anginnya ini, lengornya ini lah. Nah, itu. Jadi, apabila handak merubah hati itu dengan amal, amal itu mun sudah mati kawalah. Nah, jadi artinya apabila sudah mati itu kaya itu tong sudah, kada kawa diapa-apai lagi sudah. Wa qad batalatil jawarihu, mun sudah mati, hah? Nah, habis sudah anggota kada berfungsi lagi bil maut. Fabatalatil a'malu. Fala matma'a, maka tidak ada harapan fi amalin, wala matma'a fi ruju'in ila dunya. Liyatadaraka, ya kah? Handak maalih pekerjaan. Wa inda dzalika ta'zumul hasrah. Nah, waktu itulah luar biasa besar ruginya. Illa, tatapi anna aslal iman wa hubballahi ta'ala idza kana qad rasakha fil qalbi muddatan tawilah. Apabila iman dan cinta kepada Allah itu sudah menjadi darah dan sungsum, hanya daging lagi, sudah itu sudah mantap banarnya. Nah, macam apa mantapnya? Itu pang mulai ujung rambut ke ujung napa? Kuku, tidak ada selain daripada af'alnya. Mantap sudah tuh. Ya kan? Gerak dan diam, arad ngarannya. Arad. Arad itu berdiri kepada jisim. Apabila arad itu berubah-ubah, tentu jisim itu berubah jua. Apabilanya berubah, af'al ngarannya. Lamun fa'ilnya, oh, wala tughayyiruhul hawadits wala duhur. Kada sing ubahan. Nah, jadi kita itu kada kawa melepas nang ngaran ilmu tauhid itu, rasanya tiap jam kada kawa kada tamutalaahi. Harayan nahu, Tuhan gin menyuruhakan nahu tu fardu kifayah aja. Samartapuraan saikor gin cukup aja, saekor cukup aja. Makanya kambing tu lah, inya baekor. Ini kada pina handak sabarataan lalu jadi nahu aja. Nang tauhidnya ini buktinya kada mun menyambat kada. Buktinya tauhid saminggu sakali membaca, nahu saban hari. Utama napa ta? Utama fardu kifayah daripada fardu ain. Di sini sudah rusaknya madrasah. Di pintangan aturan pendidikan sudah luput. Ini harus kita pikirakan, macam apa kita nang jadi tanggung jawab ini. Ya kalau urang munduk sudah kaya itu anak, kita ini kaya apa maisi parut urang, anu, dada urang, utak urang. Nah, itu ta. Nah, tentunya kitanya dulu ya kalau lah. Munnya balum jua pada sama-sama ya, baumbai ngarannya. Idza kana qad rasakha fil qalbi muddatan tawilatan wa ta'akkada dzalika bil a'malis shalihah. Nah, sasudah imannya itu memang mantap dan imannya itu pulang kuat. Dimapa kuatnya? Bil a'mal. Jama kada? Jama taksir. Nah, itu. As-shalihah pula amalnya. Artinya imannya ada, ibadahnya banyak. Nah, ini maka ya nang tadi ta, waktu melewat neraka kena, nerakanya pajah inya. Fa innahu yamhu anil qalbi hadhil hala allati aradat lahu indal maut. Daripada rugi, atau balajar ilmu kan bagaul kan, balajar baamal kan bagaul jua umpat. Amun sudah majelis ilmunya ada, majelis amalnya, ibadahnya, wiridnya ada. Apa mau cari lagi? Hanya kuta milala. Apa lagi? Apa lagi? ada, haji sudah, rumah ada, kendaraan ada, bini ada, anak ada, kapan lagi jadi susukur? Hanya jadi urang nang syukur pabila lagi, pabila lagi, apalagi bamakan pulang, apalagi latihan pulang. Han. Pulang misalnya setengah bulan aja di tidak. Latihan sudah dibalik banyak. Apa lagi yang dicari? Nah, lain pada ini ya lagi menguat-nguati iman sah nih, yaitu amal salihah. Mudah-mudahan samunyaan itu andaknya di kawan, andaknya di kawan. Ya kalo, al mar'u ala dini khalilihi. Fa innahum yamhu anil qalbi hadhil halata allati aradat lahu indal maut. Fa in kana imanuhu fil quwwati ila haddi mithqalin akhrajahu minan nar. Inggan samisqal aja ada imannya, sudah selamat dari neraka. Ya kada? Ujar di dalam hadis lah, lau kusyifa an nuril mu'minil asi, la tabaqa ma bainas samai wal ardi. Fa kaifa bil mu'minil muti'i, fa kaifa bil waliyyi, wa kaifa bin nabi. Lau kusyifa an nuril mu'minil asi la tabaqa ma baina, sasak, kada balampuan lagi malam munnya dibukakan. Asi orangnya, fa kaifa bil mu'minil muti'i, fa kaifa bil wali, fa kaifa bin nabi. Allahumma shalli ya ma asyadda nurak ya habibi wa kulluhum min Rasulillah, wa kulluhum min Rasulillah. Itu daripada hebatnya nur iman itu tadi. Samithqal aja, akhrajahu minan nar fi zamanin aqraba. Zamanin aqraba. Artinya masa nang paling cepat. Wa in kana aqalla min dzalika, lamun kurang pang daripada misqal, tala mukthuhu finnar. Artinya apabila kada sampai semisqal, artinya habis lalu. Tala mukthuhu finnar, walau lam yakun illa mithqalu habbatin, fala budda wa an yukhrijahu minan nar. Lamunnya ada ja sakadar biji sawi, tatap inya tu kawa melewati neraka tu. Melewati tu kawa. Lamun inya kadada imannya, imbahnya tamasuk, kada kawa bajalan lagi. Naraka masanya banyala, kawalah bukah. Ada mun ada iman aja, walau sakibit imannya, inya tu melewati memang jauh pang. Artinya lambat melewati tu imannya sedikit. Ha? Nang kaya artinya memotoran karanakan kah? Lamun nang memang baterainya suak, lambat kalo, tapi kada anu nih, kada banyala, menunggu si lambat ni dulu limpat, manyalimpat hanyar daripada iman. Di situ kita tahu bahwasanya tidak ada nikmat yang paling besar kecuali iman. Iman dan Islam itu nang paling besar sudah. Kadada. Lihat Habib Abdullah Haddad mangarang Ratib Haddad, nang tujuh kali bulik nang apa yo? Nang lainnya, nah itu aja, amitna ala, itu aja nang tujuh, nang lainnya ampat, tiga, tiga, tiga. Iya kalo? Daripada hebatnya ini. Nabi Yusuf aja tepulang berdoa. Minta kalo, napa ujar sidin? Napa ujar sidin? Rabbi qad ataitani minal mulk. Rabbi qad ataitani minal mulk. Ulun sudah jadi raja ganal di Masir nah. Wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Ya kah? Nah, tahu pulang di ilmu ta'wil nih. Fatiras samawati wal ard. Ya Tuhan, pencipta langit bumi. Napa pahabisannya? Nang sudah pangkat ulun hebat nang kaini, nang sudah ilmu hebat nang kaini, apa? Tawaffani musliman. musliman. Ulun minta matinya Islam sempurna. Adakah lagi? Wa alhiqni bis salihin. Minta kawanakan lawan urang soleh. Di sini urang soleh kawan, seterusnya urang soleh. Kada gampang. Artinya daripada pentingnya Islam dan sahabat itu. Pangkat itu kada apa-apa kisah, iya kah? Ilmu kisah. Yang pentingnya Islam matinya, soleh kawannya. Apalagi sidin pangkat dapat, ilmu ada, soleh kawan sidin, sekitar sidin soleh, sekulilingan sidin soleh aja urang Nabi Yusuf. Hah? Ya kalo, ujiannya pang dulu sidin mencapai itu. Ya Allah, dibunguli dangsanak, dibuat dalam sumur. Ya kalo, sampai abah napa mata kabur. Itu kalo pahabisannya, yang kaya ini nyaman. Kada ada leh urang nang nyaman sakit dulu leh. Heeh. Sabar-sabar lah, pertama sambuyang dulu. Mbahnya nyanyamanannya lu bertobat ya dangsanak tadi. Bukah ka abah. Ya kalo. Ya abana istaghfir lana dzunubana. Bah, pintaakan lawan Tuhan supaya ulun dapat keampunan. Inna kunna khati'in. Ulun bah mengaku salah. Sakarang bah, istaghfir lana. Ya kan? Dzunubana, inna kunna khati'in. Sakarang jua handak. Memang kalau urang nang anum-anuman tu handak badadas. Tapi sifat urang tuha panyabar ya. Qala saufa astaghfiru lakum rabbi. Kaina nak ai. Saufa kaina, urang tuha itu kada mau badadas. Awas nyawa ganu. Ya, kakanakan kaya itu jua urang tuha kada mau nang tuha banyak. Taani kada aja lah. Kadada urang bahnya makan langsung baherak. Itu ngarannya kada normal. Mbahnya makan tu lawas dulu ya kalo, no, dulu ya kalo dibawa macam-macam dulu, nah, iyanya panas jua. Mbah makan dulu ya kalo. Ya kalo dulu ya kalo, artinya mahancur ni ya kalo. Ya kalo lah, macam-macam itu nah adalah mahancur ni ya kalo, nah jadi kena sepersen jadi darah, sepersen jadi daging, jadi sumsum, jadi utak, macam-macam ya kalo, ampasnya kaluar. Coba ya kan imbah dimakan katupat, kaluar katupit. Jadi apa awak kita ini? Jadi urang musti hadang dulu dong. Isbir, usbur. Nah, apabila sabar, subur jar urang bahari. Matinya jadi disuruh balajar tasawuf sobar. Ta'anni al-ajalah minas syaitan wa ta'anni minar rahman. Irhamu. Nah, itu. Berdoa, berdoa habis sudah, pokoknya masuk sudah, doa kita tuh masuk sudah di meja presiden. Nah, SK-nya tunggu, pasti turun SK-nya. Urang nang tahu waktunya nang patte, hanya tepat. Mudahan ya Allah, biha ya Allah, biha ya Karim, ya Allah, ya Allah, bi husnil khatimah. Nah, itu Ratib Umar Atas ya kalo. Ya Allah, biha ya Allah, biha ya Karim, ya Allah, ya Allah, bi husnil khatimah. Amin. Ghufranaka. Oh, kada gampang. Paguruannya Haddad. Ratib Umar Atas dibaca sebelum Ratib Haddad. Habib Abdullah Haddad sidin kada katuju lamun sidin badahulu, guru sidin diduliakan. Jadi biasa Ratib Umar Atas tu sebelum maghrib dibaca. Nah, Isya hanyar Ratib Haddadnya. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Karim, ya Allah, ya Allah, bi husnil khatimah. Amin, ghufranaka. Sampai kapirin, hanyar Fatihahnya basusun. Insya Allah itu adalah yurithu husnal khatimah. Jadi kita ni handak, ya kalo, handak ka Banjarbaru, jalannya pas nang menuju ka Banjarbaru jua. Handak husnul khatimah, amalannya nang menuju kepada husnul khatimah jua. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. 40 kali antara sunat subuh dan subuhnya. Artinya subuhnya digawi, sunatnya digawi, antaranya itu 40. Itu pun yurisu husna khatimah jua. Ya kalo? Nah. Kada nang bah baca 40 taguring. Qabliyah subuhnya kada. Mantap, mambacanya tabulik pulang. La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum. Artinya ya qayyum badahulu. Apa anu? La ilaha illa anta badahulu. La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. Tadudi ya, ya qayyumnya. Bamek pulang misalnya, badah. Tu nyindir ja kada, ni madahakan supaya bujur nang kaya ini, ya hayyu ya qayyum dulu, la ilaha illa antanya badudi. Nang madahakan kada apa, anu pang kada. 40 kali jar, ya kah? Hah? Nah, imbah itu pulang tuntung tu baca pulang kalo Allahumma apa? Bihaqqil Hasan wa akhihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa banihi. Ya kalo, najjini minal ghammil ladzi ana fih. Ya Hayyu ya Qayyum, apa lagi? As'aluka, ha? An tunira qalbi binuri ma'rifatika, tiga kali. Itu pun jalan, apabila kita berjalan itu artinya membaca sampainya kepada husnul khatimah. Amalan-amalan nang menuju husnul khatimah, amalan tu seperti jalanan. Apabila handak ke Banjarbaru, jalannya jalan nang menuju ke Banjarbaru jua. Sahabatnya urang soleh tadi, ya kalo. Ini sakali baamal, kena sahabatnya kan bias. Jin. Wa an yughnina walau ba'da sinina alfa, artinya sekian beberapa ratus ribu tahun urangnya hanyar limpat napa. Cuma salama inya bajalan itu nah, napa? Pajah imannya nang sedikit itu pang nang mamajahi. Hanya baluman di situ napa aja bajalannya, banyak bajalan limpat manyala pulang. Lawas pang dulunya. Minta sadikit aja, asal ada iman sadikit ja, ujar urang bahari ta, tahan kapuhunan. Iman ini tahan kapuhunan aja dikit. Asal ada aja. Ha, iya ni mudahan, mudahan. Kita mintanya artinya mudahan iman nang sampurna pang, ya kalo. Nah, waktu rajin asyraqah, kita minta, ya Allah, berkat Rasulullah, berkat Quran, berkat Rasulullah, berkat Maulid Rasulullah, berkat wali-wali, guru-guru, mudahan semuanya mati beriman sampurna, mati beriman sampurna, hadir kalo Rasulullah aja. Nah, sidin ya kalo cukup sidin hadir sudah Tuhan nerima. Tekenan banar aja talah, mun kita taberurusan ada tekenan gubernur, menteri, lo nerima aja. Apalagi urangnya nang datang. Nah, itu waktu asyraqah rajin, ya Allah, mati beiman sampurna. Kada nang tahan kapuhunan ini. Ini tahan kapuhunan gin sudah lah. Sudah kaya ini. Walau ba'da alafi sinin. Fa in qulta, fama dzakartahu yaqtadi an tusra'an naru ilaihi aqiba mauti. Fama baluhu yu'akhkharu yaumil qiyamah wa yumhalu tula hadzihil muddah, fa'lam anna kulla man ankara adzabal qabri fahuwa mubtadi'un mahjubun an nurillahi ta'ala wa an nuril Qur'an wa nuril iman. Mun urang kada percaya azab kubur, bah sudah itu urang tu bid'ah ngarannya. Habis anu, balis sahih inda dzawil absar wa masad bil akhbar wa huwa annal qabra imma hufratun min hufarin nar aw raudhatun min riyadhil jannah. Wa annahu qad yuftahu, artinya anu kubur itu sudah awal neraka atawa kubur itu awal surga, antara dua. Nah, wa annahu qad yuftahu ila qabril mu'adzab sab'una baban, maka kita imbahnya mati, ya kalo, kalau pang imbahnya mati hadang dulu jar setahun-tahun dulu hanyar dipatak, kadanya kawa pang ah. Tikus saja gin mun sampai semalaman baunya sedang, apalagi manusia nang berapa kilo ini. Ini nih. Nauzubillah min dzalik, mudahan selamatnya. Allah. Kama warada fil akhbar, fala tufariquhu ruhuhu illa wa qad nazala bihil bala, wa in kana qad syaqiya bi su'il khatimah, wa innama takhtalifu asnaful adzab bi ikhtilafil awqat. Fa yakun su'alu munkarin nakir indal wad'i fil qabri wa ta'dzibu ba'dahu, tsummal munaqasyatu fil hisab. Wal iqtida'u ala mala'in minal asyhad fil qiyamah, tsumma ba'da dzalik khatarus sirat wa qauluz zabaniyah ila akhiri ma waradat bihil akhbar. Ya kalo nang cara kita hadapi nih. Ya kalo handak mati tadi kaya itu sakitnya. Ya kalo, imbah itu dikubur kena mungkar nakir pulang nang manakuni. Sedangkan di sini aja guru nang balain mauji. Guru Usup maajar bahurup lawan Masdar, Masdar mauji kaya Guru Usup, Guru Usup sudah lain sudah. Ha? Sudah lain sudah, apalagi imbah datang itu mah. Sekali datang nih handak mauji. Nah, tabalik mata. Apalagi ini Jabaniyah, gadda tangannya. Sorong handak bukah, ka mana bukah? Gagodobok sorongonan pulang. Biar mungkar nakir kada manakuni, inggan nang sorongonan itu nah. Urang patuh napa? Urang patuh bakawan. Lalu sorongonan nitu aja sebuting lo, kada usah banyak pikiran, patuh bakawan. Lalu sorongonan. Kan kita bisa kalo lah, tangah malam turun daripada handak mencari napa? Kawan bapander sebagainya. Lalu mati, kada kawa lagi sorongonan coba. Nitu aja sebuting lo pikirakan, nitu aja. Napa rasanya? Tapi lamun urang tadi nang tabanyak lawan Allah Ta'ala, nang kaya apa aja Allah, Allah nitu kah tadinya mintu pang. Allahnya biar sekali aja, nang penting ridho lawan qada qadarnya, ya kah, sabar lawan ujiannya, ya kalo lah, tawakal kepada inya, syukur atas anunya, husnudzon kepada makhluknya, itu artinya urang nang lawan Tuhan. Lamun Allah, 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 tapi kena bak artinya kena anu, lombok parawit kadada. Wah, wadahnya hancur dihamputakan, wadah lombok. Itu ngarannya kada sarta Tuhan, biar muntungnya Allah, Allah terus. Ini nang ngaran takdir Tuhan kada reda, bala Tuhan kada sabar, syukur kada, ya kah? Ini apa? Datang kena pulang nang bini atau suruhan nih. Tambunau ini aja, kada memikirkan sama sekali, hobi unda lombok. Digaji berapa sudah sebulannya, kada tahu dikisah. Tahu kah? Ini Gus, namanya Gus lagi. Urang nang sarta Tuhan itu sabar. Nah, jangan kita minta Tuhan. Ya kalo lah, kamal sabar, kamal syukur, kamal ridha, kamal tawakkul, husnul dzan billah bi khalqi, husnul khatimah. Kada gampang itu doa daripada rijal. Minta, nas'aluka lana wal muslimin kamalar ridha bi qadaik, wa kamalas sabar ala balaik, wa kamalas syukur ala ni'maik, wa kamalat tawakkul alaika, wa husnadz dzanni bika, husnadz dzanni bi jami'i khalqika, husnal khatimah wa fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamah. Nah, doa minta, ud'uni astajib lakum. Nah, kada gagampangan. Nah. Ini kada gagampangan, ya Allah. Kena pulang limbahnya sudah dikubur tadi ditakuni, disiksa pulang di kubur. Inggan sarongonan itunya, misalnya kuburnya kada manggapit, manggapit kada, tarang pulang di kubur. Ada pulang es nyiur. No, walau kita kada bapangkat insinyur, cuma ada dalam kubur es nyiur. Cuma sarongonan kada nyaman jua. Amunnya ada bakawan, ya kalo, no, silakan minum. Wah, ya kalo. Ini sarongonan, makanya mati ya, nak. Ayo siapa ulun misalnya mati nih, kalinya pian mandua hariakan pang. Ah, jar pian ijai mati. Bah, napa malam ini kita mandi. Matak pabila isuk. Isuk. Munnya pian tahu ulun mati. Mun pian kada tahu ulun mati, pas. Nah, Sanusi, jangan ditahuakan unda. Pokoknya pepatah, jangan ditandai. Kalau orang batakun, mana abah? Mati. Kanapa kada abah? Iya. Dinali, kada mau masyhur kuburnya. Limbah itu tadi dihisab pulang kena, Bib ai, banyak bangunan di kuburan itu dihisab pulang, ya Allah. Ilmu nyawa dipakai kada? Sabuting aja pertanyaan. Ilmu tadi dipakai kada kah? Tauhid tadi diamalakan kada kah? Mengaji wujud kah? Ada jua kah dipakai amalannya? Kidam baqa sebagainya. Takuni sabuting aja lah, dipakai kada? Umur mulai nang artinya balig sampai ke 40, ya kalo. Napa isinya? Sabuting jua, napa isinya? Mulai 40 sampai habis, nangapa pulang gawian nyawa? Sabuting jua lah. Dari mana pakoleh harta, ka mana gunakan? Dua. Jadi nang dua pertanyaannya harta. Dari mana dapatnya, ka mana gunakannya? Berarti berat urusan harta. Dari mana ke mana? Kalau nang tadi diamalakan kah? Penting aja. Umur dari balig sampai 40, apa isinya? Sisanya itu ke mana gunakan? Sabuting-sabuting. Mbahnya harta, dari mana ke mana gunakan? Lu dua. Hisab tak? Ya kalo? Hah? Bakakalung pulang samunyaan kita di bakakalung kena. Ininya buku. Betali buku di sini. Iqra kitabak. Baca. Pakai buka. Wah, imung sudah. Kada bakacamataan. Jadi sana kada bakacamata lagi. Tertinggal sudah, tertinggal di waris orang. Baca yang menyerang. Saya mengajar 30 tahun. Ada tulisannya. Baca aja mereka. Wah, semuanya itu saya tidak ikhlas. Nah, ya, rata, rata. Ah, rata. Maka handak bagamat baca ini nih. Saya mengajar 30 tahun. Tulisannya situ. Mencari duit. Handak bagamat baca. Nyaringi, ini yang kada kawa lagi. Kada kawa lagi. Ini tulisannya ada macam apa? Iqra kitabak kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Amunnya batobat pang sudah lawan Allah sebelum mati, batobat, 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 batobat sudahnya. Nah, disapu nitu semuanya. Kada ada lagi nang bagus-bagusnya aja. Iya, nang handak paribasanya serak suara tabanyaring kaimungan nang bagus-bagus aja. Pasti kena berataan tata, munnya panjang umurnya talawas badiri dah. Uma urang tuha banar lawas badiri, baca riwayatnya banyak banar. Kababanyakan, jadi jangan terlalu panjang banar nang itu. Ah, anu umur nitu. Salah. Salah. Kalalawasan badiri membaca, ya Allah. Sanyaan ne kena ne. Ayo. Han, jadi ingatakan galuh-galuh. Perasaan Sabtu. Galuh-galuh aja perasaan Sabtu. Galuh-galuh aja perasaan Sabtu. Ada gagampangan kita nih. Ini mesam papuyu ja pian nih. Kada dilapas urang, dibanam urang tu kan. Papuyu tu kada dilapas urang, dibanam urang. Antara dua aja mesam papuyu tadi pang. Mantara. Limbah itu pulang nah, napa jar, khatarus sirat pulang, batiti tadi di Siratal Mustaqim. Limbah itu wa haulu az-zabaniyah. Bah, malaikat neraka. Bah, ini serem. Haulu itu kan serem. Jangan kena, gitu ya, gitu. Ila akhiri ma warad fil akhbar. Fala yazalu syaqi mutaraddidan fi jami ahwalihi baina asnafil azab wa huwa fi jumlatil ahwal. Jadi urang kafir-kafir itu tadi, ya kan, macam-macam siksanya kada kawa, apa, dijumlahkan. Macam-macam warna siksa. Kalau urang baiman, walau tadi ada sadikit aja imannya, itu sudah. Kita ni kada tahu lagi, adakah iman tabawa atawa baluman mati sudah hilang. Kada tahu kita ni. Cuma minta lawan Tuhan supaya tetap tuh sempurna pulang. وهو في جملة الأحوال معذب إلا أن يتغمده الله برحمته. ولا تظنن أن محل الإيمان يأكله التراب. Janganlah ikam menganggap wadah iman itu dimakannya oleh tanah. بل التراب يأكل جميع الجوارح ويبددها إلى أن يبلغ الكتاب أجله، فتجتمع الأجزاء المتفرقة وتعاد إليها الروح التي هي محل الإيمان، وقد كانت من وقت الموت إلى الإعادة إما في حواصل طيور، hawasilnya teleh nih, خضر معلقة تحت العرش إن كانت سعيدة، وإما على حالة تضاد هذه الحالة. Jadi mun kita mati nih lah, tabalujur urang nang bagus matinya nih, baiman, soleh amalnya, roh kita itu naik ke dalam surga, lalu masuk ke teleh burung. Burung itu warnanya hijau, burungnya itu ganal. Ujar habar pernah. Jadi teleh burung situ roh kita masuk. Kuliling-kuliling aja di surga. Ada awak kita tetap منها خلقناكم وفيها, di dalam kubur. Cuma ada hubungan dengan jasad. Apalagi kalau ada orang ziarah, inya turun. Ada nang maadakan turun, ada nang maadakan inya tu diberitahu. Jadi berhubungan. Model telepon. Ya kalo, ada kalo nang kada memakai tali. Ya kalo, handphone ngarannya kada tali, talipon. Ya kalo lah. Nah, jadi munnya anu tu, "Assalamualaikum ya Guru Hudari." "Waalaikumsalam." Guru Hudarinya di atas napa? Di teleh burung di sana, hijau kubur sidin di sini. Ya Allah. وإما على حالة تضاد هذه الحالة، وإن كان والعياذ بالله شقية. فإن قلت فما السبب الذي يفضي إلى سوء الخاتمة، فاعلم أن أسباب هذه الأمور لا يمكن الصحيح التفصيل، ولكن يمكن الإشارة إلى مجموعها. أما الختم على الشرك والجحود فيحصل بشيئين. أحدهما يتصور مع تمام الزهد وتمام الصلاة، أما كالطبيب الزاهد فإن عاقبته مختارة. Nah, adapun jar sidin sababnya mati kada baiman tadi banyak banar, kada kawa dihinggaakan. Cuma bisa diringkasakan. Kalau urang matinya syak dan ragu-ragu, sababnya itu adalah dua macam. Walaupun urangnya wara, zuhud lagi urangnya, soleh lagi urangnya. Nah, coba pikirkan tulisannya nih. Ini dasar sudah belajar kitab ini, kada nang tersalah tulis lagi, karena urangnya wara, urangnya zuhud, urangnya soleh, tapi iktikadnya bid'ah. Artinya tauhidnya salah, wa imma jabariyah, wa imma qadariyah, wa imma mujassimah, wa imma macam-macam. Oleh sebab itu hati-hati banar nih. Kalau pina talimpat pada ahli sunnah wal jamaah. فإن عاقبته مخطرة جدا. وإن كانت أعماله صالحة, walaupun kalau luarnya masya Allah tadi zuhud, wara sebagainya, itikadnya nang sasat. ولست أعني مذهبا في الفقه. Bukan fikihnya nang sasat, kada. Ini itikadnya. فأقول إنه بدعة، فإن بيان ذلك يطول القول فيه. بل أعني بالبدعة أن يعتقد الرجل في ذات الله وصفاته. Iya kada, itikad kada, tauhid kada. Ini hati-hati banar. Matinya tauhid ahli sunnah wal jamaah sudah disusun. Minta kalau lain daripada pendapat Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, sanyaannya salah. Itu aja. Iya nang buk Sanusiah, entah lah. Imbah itu Ummul Barahin, Hudhudi, Dasuki, entah lah. Ayo kah Abdussalam, Abdussalam ngaran kitab lah. Ya kalau lah, Kifayatul Awam. Itu semuanya ada di kita semuanyaan, kita nang kita bujur-bujur tuh. Jangan nang nukilan-nukilan aja. Nukilan-nukilan. Hati-hati banar ini, bujuran teh gampang, gampang deh. Bid'ah di dalam itikad khilafal haq. Apa pula? فيعتقده على خلاف ما هو عليه. إما برأيه وإما pendapat sendiri, أو ومعقوله ونظره, atawa anu bisa bakas mutalaah, tapi nang dimutalaah kitabnya kada ahli sunnah wal jamaah, الذي به يجادل الخصم وعليه يعول وبه يغتر، وإما أخذا بالتقليد ممن هذا حاله. Nah, iya nih, taklid tu iya tak kitab peninggalan arwah bapak, belajar lalu tinggal sampat. Buka kakaya beguru lah. Taklid ngarannya nitu. Fa idza qarubal maut wa dhaharat lahu nasiyatu malakil maut wa tarabal qalbu bima fi rubbama yankashifu lahu fi hali sakaratil maut butlan ma i'taqadahu jahlan. Nah, itu. Idh halul maut halu kasyfil ghita wa mubadi sakaratihi minhu faqad yankashifu bi ba'dil umur famahma batala indahu ma kana i'taqadahu wa qad kana qati'an bihi mutayaqqinan lahu inda nafsihi lam yadhunna bi nafsihi annahu akhta'a fi hadzal i'tiqad khassatan liltijaihi fihi ila ra'yihil fasid wa aqlin naqis. Jadi masalahnya tauhid ini kada kawa handak digunakan dengan kecerdasan kita aja. Kada kawa gitu, urang sudah ada bukunya, jangan menggunakan kepintaran aja. Kawa diakal-akalan ini kada kawa. Wa aqlihin naqis. Akal kita ini naqis pang inya, iya kah? Bal dhanna anna kulla ma i'taqadahu la asla lahu. Id lam yakun indahu farqun baina imani billahi wa sa'iri i'tiqadatihi as-sahihah wa baina i'tiqadil fasid, fa yakunu inkisyafu ba'di i'tiqadatihi anil jahli sababan li butlani baqiyati i'tiqadatihi aw li syakki fiha. Fa in ittafaqa zuhuqu ruhi fi hadzal khatra. Lamun urang pas kaluar ruhnya rahatan itu tadi, ragu-ragu tapingkuti itikad nang sasat tadi, qabla an yathbuta wa ya'uda ila asli iman, faqad khutima lahu bisu. Nah, itu anu matinya kada beriman lalu. Wa kharajat ruhu ala syirki, matinya itu mati syirik. Wal iyadzu billah. Padahal bujur banar tadi, soleh, wara, zuhud, ya kah? Tapi itikadnya nang sasat. Fa haula humul muradun biqauli ta'ala wa bada lahum minallah ma lam yakunu yahtasibun, ya kah? Nah, ya kah? Nang di luar napa jar urang ini? Dugaan. Wa biqauli azza wa jalla, "Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Wa kama annahu qad yankashifu fin naum ma sayakunu fil mustaqbal wa dzalika bisababi khiffati asghalid dunya al qalbi, ya kah? Fakadza yankashifu fil maut ba'dul umur. Id syawaghilud dunya wa syahwatul badan hiyal mani'ah lil qalbi min an yanzura ilal malakut. Fayutali'a ma fil lauhil mahfuz litankashifa lahul umur ala ma hiya alaih. Fayakun mislu hadzihil halah sababan lil kasyfi. Wa yakun kasyfu sababas syakki fi baqiyatil i'tiqad. Wa kullu ma i'taqada fillahi ta'ala fi sifati wa af'ali syai'an ala khilafi ma huwa bihi imma taqlidan wa imma nadharan bil ra'yi wal ma'qul fa huwa fi hadzal khatar. Wa zuhdu wa salah la yakfi li daf'i hadzal khatar. Ya, waraknya dan zuhudnya dan kesalehannya itu kada kawa membantu lawan itikad nang sasat itu. Bal la yunji minhu illa i'tiqadul haq. Nah, ininya nah. Wal bulhu. Jangan wal ballah, wal bulhu. Ha? Bima'zilin an hadzal khatar. Ya kan? Adapun orang-orang yang lamah pikirannya, itu selamat daripada bahaya tadi. Maksudnya apa? A'ni alladzina amanu billahi wa rasulih wal yaumil akhir imanan mujmalan. Urang nang imannya itu secara jumlah aja. Allah laisa kamitslihi, sifatnya sempurna. Nabi Muhammad itu adalah hamba, bukan Tuhan. Hah? Hari kiamat tetap terjadi. Tuntung, limbah itu begawi ya inya. Nang wajib-wajib, nang sunat tetapi jua salamat urang ini daripada nang pina harat banar sakalinya itikadnya nang, nah, halus mahalusi, Allah Ta'ala dihalus-halusi, pahabisannya jadi kakuir napa? Kapur. Kal a'rab was sawadiyah wa sairil awamil ladzina lam yakhudu fil bahsi wan nazar wa lam yashra'u fil kalam istiqlalan wa la saghau ila asnafil mutakallimin fi taqli aqwalihim al mukhtalifah. Maka qala sallallahu alaihi wasallam, aktsaru ahlil jannah al bulhu. Kebanyakannya orang nang mendusur masuk surga itu adalah orangnya adalah bulhu. Artinya napa? Kada pina batinggi-tinggi banar tah ya Allah. Maksudnya nang sampai nang bapikir sarongonan tadi. Kan asal makna bulhu tu bungul. Lalawanannya urang nang utaknya encer sahingga sampai sifat 20 dipikirakan dengan pikiran sendiri, kada mau memakai kitab urang. Walidzalika mana'a as-salafu minal bahsi wan nazar wal khawdi fil kalam wat taftish, ya kada? Ya kah? Habib Abdullah Haddad tu banar kalo lamun nyawa handak dapat makrifat jar sidin, kadanya kawa pang makrifat didapat di dalam kitab, kada. Makrifat itu didapatnya dengan iman nang seadanya, ya kalo? Nang luarnya nih, hanya nang sedikit aja nang inggan nang wajib biasa tah. Nah, baamal nang wajib lawan nang sunat digawi. Pabila wajib sunat digawi, dapat makrifat itu kena. Kalinya nang artinya nang kitabnya aja pang dibaca nang tinggi-tinggi. Ya kalo, dipikirakan pulang sorongonan mintu, lalu dapatlah kada. Wa'tul buyut min abwabiha jar sidin. Apalagi nang sudah sumbahyang pangoler jua, mangaji nang itu pulang pas ai ampih lalu. Urang nang bangkak batis gin Rasulullah, ya kalo? Ya kalo? Sumbahyang sunat aja sidin, ampih apa. Ini bunyi nahap, makrifat, sakalinya sumbahyang kada lagi, bah. Wa amarul khalqa an yaqtasiru ala an yu'minu, inya nah. Nah, bima anzalallahu azza wa jalla jami'an wa bi kulli ma ja'a minhu ma'a i'tiqadi nafyit tasybih, ya kah? Laisa kamitslihi, nah. Wa mana'ahum 'anil khawd fit ta'wil, ya kalo? Li'annal khatar fil bahsi 'anis sifat 'azimun. Wa 'aqabatuhu ka'udatun, artinya susah. Wa masalikuhu wa'ratun, payah. Wal uqulu 'an darki jalalillah qasiratun. Hidayatullah ta'ala bi nuril yaqin 'anil qulub bima jubilat alaih min hubbid dunya mahjubatun. Wa ma dzakarahul bahitsun bi bidha'ati uqulihim mudtaribun muta'arridun, wal qulub bima ulqiya ilaiha bi imla'in nasy'ati walifatun, senang, wa bihi muta'alliqatun. Wa ta'assubatu, nah itu, ya kah? Ta'assub kan aja kalo, artinya fanatik lawan mazhab, kada mau lagi menerima gitu urang. As-sa'iratu, ya kah, wantar bin khatib, masamiru mu'aqqidatun li aqaidil mawrusah awil ma'khuzah bi husni dhanni minal muallimin fi awalil amri, tsumma ittiba' bi hubbid dunya masgufatun. Wa 'alaiha muqbilatun, wa syahwatud dunya bi mukhannaqiha akhidatun. Mukhannaq tu nih, gulu nih. Wa 'an tamamil fikri sarifatun. Fa idza fataha babal kalam fillah wa fi sifatihi bir ra'yi wal ma'qul ma'a tafutin nas fi qaraihim an tabi'at wa ikhtilafihim fi tabaihim wa hirsi kulli jahilin minhum ala an yadda'iyal kamala, masing-masingnya ya kalo handak marasa saurang nang sempurna artinya. Apalagi, wa ila hatta bi kunhil haq, intalaqat alsinatuhum mimma yaqa'u li kulli wahidin minhum, lalu basasambatan ai. Nah, rusak am jadinya. Wa ta'allaqa dzalika bi qulubil muslimin, ya kah, ilaihim, wa ta'akkada dzalika bi tulil irfi fihim, fansadda bil kulliyah tariqul khalas alaihim. Jangan sampai ada pebanderan tadi Banjar kita sini, artinya lamun masih bakitab, itu adalah kulit, ya. Nah, tahu handak mendalam-dalami lu mahina lawan kitab, mun mahina lawan kitab syariat ngini, murtad kada? Nah, dikira handak napa? Sakalinya nang ada habis lalu. Wa awil ihata bi kunhil haqqi intalaqat alsinatuhum bima yaqa'u li kulli wahidin minhum wa ta'akkada dzalika bi tulil irfi fihim fansadda bil kulliyah tariqul khalas alaihim. Fa kanat salamatul khalqi fi an yashtaghilu bil a'malis shalihah, itu nang penting wajib sunat digawi ya kalo. Nah, mikirakan Allah Ta'alanya, mikirakan nabinya, nang penting kan suruh lawan apanya. Nah, tegahnya itu aja. Wala yata'arradu lima huwa kharijun an haddi taqatihim, walakinil an qad istarkhal inan. Tapi wayah ini sudah jar sidin. Paham lah? Tali-tali pangikat sudah tapaculan sudah. Wa fasyal hazayan, ya kah? Nang rami wini inggan pander. Wa nazala kullu jahilin ala wafaqa tab'ahu bi dhannin wa hisbanin, ya kah? Fa huwa ya'taqid anna dzalika ilmun wa istiqanun, ya kalo? Ya kalo? Wa annahu saful iman. Bicarakan misalnya soal Tuhan aja, misalnya sampai ke pukul 3. Coba ya kan, di bawahnya baca Quran pang, sembahyang sunat, berapa kalian Qurannya, hatamnya, daripada mander itu aja. Ya kalo? Nang iyanya pakai kalo? Kada pander. Wa annahu saful iman wa yadhunnu anna ma qabla min hadsin kiraan wa takhminin sama. Ilmul yaqin wa ainul yaqin. Wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Wa yanbaghi an yunsyada fi haula'i inda kasyfil ghita. Ahsanta dhannaka bil ayyami idh hasunat wa lam takhaf su'a ma ya'ti bihil qadaru. Wa salamatkal layali faqtararta biha wa inda safil layali yahdusul qadaru. Wa'lam yaqinan anna kulla man faraqal imana asy-syadzaja, artinya nang bersih, billah rasuli wa kutubi wa khada fil bahsi faqad ta'arrada li hadzal khatar. Wa mithaluhu mithalu man inkasarat safinatuhu wa huwa fi multatamil amwaj yarmihi maujun ila maujin farubbama yattafiqu an yulqiyahu ila sahil wa dzalika ba'idun wal halak alaihi aghlabu. Kullu nazilin ala aqidatin talaqqafa man dapat minal bahisin bi bidha'ati uqulihim imma ma'al adillah alli harraruha, ya kah? Artinya sudah napa kita menyusun fi ta'assubatihim au duna al adillah fa innahu in kana syakkan fihi fa huwa fasidud din wa in kana wathiqan bihi fa huwa aminun min makrillah mughtarrun bi aqlihin naqis. Wa kullu khaidin fil bahsi fala yanfakku an hataini al halataini illa idza jawaza hududal ma'qul ila nuril mukasyafah allati huwa musyrikun min alamil wilayah wan nubuwah. Wa dzaka wal kibritul ahmar, artinya jorong tadi. Wa ata yatayassaru Kada memudahannya itu. Innama yasma'u hadzal khatar al-bulhu min al-awam alladziina syaghafahum hubbun nar bi ta'atillah falam yaqulu fi hadzal fudul, fa hadza ahadul asbabil muftira fi su'il khatimah. Summa qala wa amma as-sababu tsani, wallahu subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya man adha